versos para el olvido o la estúpida necesidad de escribir. Bueno, para decir que la necesidad de escribir es casi igual a la necesidad de vivir. Siempre hay algo de estupidez en esta necesidad. Tenemos que admitirlo. Fui pájaro. Sé muy bien dónde habitan los humanos. Te regalé mis ojos llenos de palabras errantes. Fui río inconsolable. Aprendí a hablar solo y bailar sin música. Un pájaro tarde o temprano se transforma en luz. Un poeta que llora es un río que canta. Un poeta que llora es un río que canta. Mis mejores maestros de poesía fueron los ojos de mi madre. Sí, mis mejores maestros de poesía fueron los ojos de mi madre. Mi madre nombraba cada hoja del otoño hasta transformarse en la más grande de las escuelas de belleza. La primera función del amor es humanizar. Eso lo supe porque mi madre era una escuela de belleza. Donde nací, las piedras sangran. Hay ojos cansados que brillan. Hay viejos coleccionistas de besos muertos que bailan todas las noches en el nombre del olvido. No nací para ser poeta. Soy el hijo de los ruidos más viejos del mundo. Entre las piernas del sol, en estos campos de himnos invertidos que suelen ustedes llamar resistencia, allí nací yo. Me alejaré lo más posible, ya no importan los límites del dolor. En mi universo lo único eterno es la belleza. Alguien dice que belleza es acostarse conscientemente en la orilla de un río desconocido sin cuestionar la profundidad. En eso tiene razón. Belleza es también tener sed, sed de humanidad, sed de libertad, sed de diversidad. Encontrarse no es nada más que perderse. El único mérito de estar aquí es haber aprendido los signos de fines de mundo. Mi salvación es la capacidad de inventar sueños. Sí, señores, mi humanidad es una fábrica de sueños, una fábrica de sueños nada más. El desierto está aquí, entre los labios del tiempo celoso de sí mismo y el descenso de mis pájaros renacidos. Abismo es donde hay luz. Las primaveras nunca mienten. Aprendí también la irreversible intimidad del estallido. Todas las caídas son irreversibles. Todas las desnudeces son un intento de nacer. La invención de la belleza o el exasperado intento de salvarse. Hablar es perder la razón. Callar es mentir. No sé conquistar. No he conquistado nada en mi vida. No tengo pasos perdidos. En cada lugar donde estoy dejo un pedazo de corazón que nunca vuelvo a buscar. Soy un ser migrante, inquieto y frágil. Caminar es también una forma de existir. Sigo creyendo que amar es más urgente que vivir. Puedo ser feliz sin saber qué es la felicidad. Eso me lo enseña el niño que todavía salta, salta, salta en mi alma. Un poema siempre es el recibo de algo. Soy el recibo del poema que no se puede escribir. El palimpsesto de mi propio exilio. Las fronteras que me hacen caminar son una imagen mental. No nací para ser poeta. Lo siento, señores. No nací para ser poeta. Hablaré por los abismos. Hablaré desde las primaveras inextinguibles. Al margen de las noches encontré una voz que no me pertenecía. Busco mi alma en el fondo de la gran oscuridad. En cada rincón de mi existencia hay ríos que se parecen a tus ojos. He inventado tantas islas imposibles que ya no sé quién soy detrás de mí. He coleccionado tantas ausencias que mi belleza no es más que una traición a todas las realidades estrechas. Hasta aquí puedo confesar que mi belleza es una traición a todas las patrias. Muchas gracias.